بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣerba, i tmurt, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akka i d-nuɣal ar tedwilt-nwen tacerɛit deg wuṭṭun amaynut i usqerdec s sswalat-nwen akked iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, yerna d ayen imeɛnen, d ayen i yettaǧǧan win i d-iceggɛen aseqsi ad yesfaydi akked win i yeṭṭafaren tadwilt-agi, yerna d ayen yeṭṭuqqten, nessawaḍ-asen sslam d aḥmayan s tussda. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك، السلام عليكم الحاج. Aql-aɣ tura nteddu, amek i s-qqaren, taswiɛt-nni, lfuruḥ, yerna ncallah d lfuruḥ ad d-yawin rrbeḥ, ad d-yawin lbaraka i tmucuyin akk ay ixedmen lfuruḥ, yerna d ayen ad d-iǧǧen lbaraka. Sswal igerrzen i teswiɛt am tagini bac yiwen ad t-id-isers, ad nehder ɣef zzwaǧ. Aṭas bac ad nesmekti aytmaten tikwal, zzwaǧ i zzwaǧ. Mi lemɛani, tiktiwin n zzwaǧ, lsas n zzwaǧ, tigejda i ibedd fell-as zzwaǧ, amezruy n zzwaǧ, akk timsal-agi akkit llant lḥaǧat ilaq ad nbedder ɣur-sen di tizi n wass-a, yerna s lemɛani timaynutin i llan tura, bac aynat. Weltma-tneɣ Faḍma, nekkni qqar Faḍma, qqar Faṭima. Weltma-tneɣ Faḍma, i temnaḍt-inna Iɛeẓẓugen, tesseqsay, nniɣ-d mada bɣiɣ ad tmeslam cwiya ɣef zzwaǧ, yerna mbeɛd sswalat ad ḍefrent ticki, ad tmeslaḍ a Ccix Ɛebderreḥman ɣef zzwaǧ-agi, lsas-ines, acu d lmeɛna-ines, ɣef win ilaq zzwaǧ, win ur ilaq ara zzwaǧ, axaṭer ḍerrunt tigi. Tifsixin-agi ḍerrunt, mazal-itent ḍerrunt i twaculin-nneɣ. Tagi, mada bina ad tbeddeḍ, yerna s tin lmeɛna, ay yeǧǧen win i ɣ-id-yesmeḥsisen ass-agi, ad yegmer cwiṭuḥ n lfayda, xerṣum wagi d-itteddun, wagi yettheggin iman-nsen i zzwaǧ deg unebdu-agi, neɣ i lechur i d-itteddun, neɣ deg iseggasen i d-itteddun. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Neṣṣeḥ lḥaǧ, yeɛni, zzwaǧ-agi yesɛa amezruy, yesɛa ttarix-ines, ula di Lqur'an Lkarim, ma nuɣal ar ɣur-s, ad naf Rebbi subḥanu, asmi d-ixleq, yeɛni, amdan amezwaru, Sidna Adem ɛalayhi ssalam, ixleq-as-d tameṭṭut ukud ay iɛic. U mi, yeɛni, i s-d-ifka tiɣri, ixaṭeb-it-id akkagi, isawel-as-d, i wakken ad t-yekcem lǧennet, yenna-yas: يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. Yenna-yas: kcem, zdeɣ, atan tamezduɣt-ik di lǧennet, kečč akked tameṭṭut-ik. Yeɛni, textar-d isem zzwaǧ. Yeɛni, Rebbi subḥanu ur s-yenni ara tagi d tameddakelt neɣ d kada, yeɛni, yefka-yas-d ayen i t-icudden gar netta akked tmeṭṭut-agi mu neqqar Ḥawa, yeɛni, yemma-tneɣ Ḥawa. Wagi, seg i yebda umezruy n zzwaǧ, axaṭer wagi d amdan amezwaru, anda Rebbi subḥanu ixleq-as-d i Adem ɛalayhi ssalam, Sidna Adem, ixleq-as-d tameṭṭut sɣur-s, amek i neẓra, mbeɛd yenna-yas: ɛic yid-s, zdeɣ yid-s, sɛum dderya. Akka i tebda tmetti, la société, akka i bdan imdanen. Mbeɛd usan-d lanbiya merra, Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, mbeɛd Sidna Ibrahim Lxalil, mbeɛd Sidna Musa ɛalayhi ssalam, mbeɛd Sidna Yeḥya, yeɛni lanbiya, aneggaru-nsen Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yurk lanbiya, a lḥaǧ, zuǧen. U Rebbi d-innan akka, yeɛni ḥka-yaneɣ-d tiqsiḍin-nsen di Lqur'an Lkarim, kul ma d-iceggeɛ yiwen, yeɛni yiwen amdan, yeɛni yezdig, ad s-yini: atah amek ad txedmeḍ zzwaǧ, ad s-d-iwerri tigejda n zzwaǧ, ad s-d-yini amek. Ulac nnabi illa yezweǧ, ala exceptionnellement, yeɛni kra akkagi, am Sidna Ɛisa, neɣ Yeḥya Lmaḍun, yeɛni, wagi, cas exceptionnel. Meɛna irk lanbiya i d-iceggeɛ Rebbi subḥanu, ikellef-iten i wakken ad zewǧen. Matalan, ad nawi laya, yiwet laya si layat: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك. Ya Muḥemmed, Rebbi yettxaṭab, as-iqqar: ya Muḥemmed, atan nceggeɛ-d rrusul, lanbiya, uqbel-ik, uqbel-ik, acu sen-inna? وجعلنا لهم أزواجا وذرية. وجعلنا لهم. Nenna-yasen, ilaq ad tzewǧem. Yeɛni, deg umezruy, zzwaǧ d abrid, yeɛni, i d-wwin lanbiya. D abrid, d'abord, yakk lanbiya wwin-t-id. Ula wigad-agi, yeɛni, ki rubbama ddyanat i d-innan, ay axir ad teqqimeḍ akken, uɣalen ur ttamnen ara s wannect-agi. Ɣef wannect-agi ad tafeḍ ula di lmasiḥiya, llan les pères-nni neɣ les sœurs-nni ur ttezwaǧen ara, walakin fi lḥaqiqa wigi d ayen yettwaḥerfen di tektabt-nsen. Ɣef ayɣer ffɣen-d les protestants actuellement, yeɛni llan di ddiyana tamasiḥit, nnan-as non, ad nezweǧ. Ad tafeḍ tura d argaz, yeɛni, ama d-iniḍ d limam ar ɣur-neɣ, yettezwaǧ. Nnan-as walan, axaṭer d ṭṭabiɛa, d lfiṭra n linsan, ilaq ad izweǧ i wakken ad ixdem axxam, ad ixdem lusra, tawacult, ad ibnu. Wagi d amezwaru. Tis snat, yernan ɣef zzwaǧ-agi, di Lqur'an Lkarim, di Ṛebbi subḥanu, d laya. Laya d lmuɛǧiza n Ṛebbi subḥanu. Ṛebbi mi d-ihḍer ɣef argaz ad yili ur yessin ara tameṭṭut, mbeɛd ad d-nejmaɛen s wacu? S lmaḥebba, s ṛṛeḥma gar-asen, s ssakina, d liṭmi'nan, ad yuɣal ad yertaḥ lɛebd ma yili akked tameṭṭut-nni, tameṭṭut-nni ad tertaḥ ma tili akked urgaz-nni, d laya tagi, d laya, d lmuɛǧiza n Ṛebbi subḥanu. Netta i d-iqqaren akka deg wawal-is, Ṛebbi iqqar-d: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ṛebbi yenna-d tagi d laya-ines, amek Ṛebbi subḥanu ixleq-d argaz, mbeɛd ixleq-as-d tameṭṭut i wakken ad yertaḥ ar ɣur-s. Yerra-t Ṛebbi d llibas, d llebsa, d llebsa, yeɛni ad yers ama amdan d argaz ad yers llebsa n tmeṭṭut, tameṭṭut ad ters llebsa n urgaz i wakken wagi ad ikemmel wa. Wagi d ssutra tani, d ssutra i wakken ad teṣṣer iman-is tmeṭṭut, argaz ad iṣṣer iman-is s tmeṭṭut ma ad d-yas ad yezweǧ yid-s. Wagi lamer wis sin idan d laya, d lmuɛǧiza, d lḥaǧa, yeɛni, ur yellan ara di lmux n lɛebd, amek ay iruḥ ad yezdeɣ, ad iɛic, ad yexdem tawacult akked lɛebd ur yellan ara yessen-it merra. Ama d argaz, ama d tameṭṭut. Yeɛni kan dqiqa, Ccix Ɛebderreḥman, yedda-d lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, n uṣeḥbi akkenni, xeḍben-as-id kda, mbeɛd yenna-yas, ruḥ maqel-itt, maqel-itt, حتى يعدى ما بينكما. Lḥaǧ, balak d aseqsi ad d-yasen mbeɛd, xaṭer nebda-d wagi d amezwaru. Bac ad nẓer tineslemt, barakallahu fik, tekcem les détails, llan les détails. Ma meḥwaǧem tigini, xaṭer tura, ma yenna-d Sidi Ṛebbi, qal tili lmawadda gar-awen, tili ṛṛeḥma gar-awen, lmawadda ur tili ara kan akka, la, la. D winna i d lxeṭwa ad d-yasen mbeɛd ɣef acu nehḍer. Tura xaṭer nekkni nehḍer-d acu-t zzwaǧ-agi, amek i d-yusa deg wawal n Ṛebbi subḥanu, deg umezruy, di ttarix n ttecriɛ lislami, ɛebra, yeɛni, irkelli lanbiya, aneggaru-nsen d Nnbi ucbiḥ. Nnbi ucbiḥ, asmi yesla yiwen ur yettezwaǧ ara, yenna-yas nekk ad qqimeɣ akka, yeffeɣ-d Nnbi ar ɣur-s, yenna-yas tɣelṭeḍ. Yenna-yas nekkini aql-i zewǧeɣ. Yenna-yas tagi d ssunna-inu, lmeɛna-yas d abrid-iw. Tagi lmeɛna-yas tagi d ssunna-inu. Yenna-yas الزواج سنتي ومن رغب عن سنتي فليس مني. Ma d nsen wali mliḥ mliḥ lḥadit-agi, lɛulama imusnawen mi t-walan nnan-d acu yebɣa ad d-yini Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yebɣa ad d-yini abrid izeddigen, d wayi lmeɛna-ines. Axaṭer llan iberdan nniḍen, yezmer yiwen ad yawi abrid nniḍen, walakin zzwaǧ d abrid izeddigen s wacu ay yexdem yiwen tawacult izeddigen, ay yesɛun lsas, ad yesɛun nnesba, ad yesɛun beɛd umi qqaren iḍulan, ad ilin umi qqaren la filiation, ad tili une filiation n nnasab. Axaṭer wagi d abrid axaṭer-nni ibanen, atan ababat, atan tayemmat, ila ɣayr dalika. Ɣef wacagi yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wagi d abrid n leḥlal, d abrid n lferḥ, wagi d abrid medden akk ad t-ẓren, mačči lḥaǧa ad neffer zzwaǧ, amek i d-qqaren, amek i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, s wacu nextem aseqsi-agi, الزواج نصف الدين. نصف الدين, yeɛni d azgen n ddin. Zzwaǧ d azgen n ddin. Ma yella win yewwi-t-id yesɛa lajer aṭas Ṛebbi subḥanu. D wagi yeɛni d lmaɛani i d-yusan deg wawal n Ṛebbi subḥanu i kra n laḥadit deg umezruy n zzwaǧ-agi. Aw lsas n zzwaǧ tura bac, wagi lmeɛna meqqran. Naɛam. Ad nekcem tura i ttafaṣil kra yeɛnan zzwaǧ-agi. Amek i nezmer ad d-nheggi i zzwaǧ-agi bac ad iwenneɛ yerna ad yili d ayen ibedden ɣef lsas iṣeḥḥan, yerna d ayen ay idumen. Barakallahu fik. Aṭas lmawadda-agi, ṛṛeḥma-agi, ilaq yiwen ad tt-ibnu. Mačči kan akka ad tt-id-yessers, ad tt-id-yawi, ad tt-yessers d ayen iwejden. Mačči d ayen iwejden. Ilaq ad yettwaxdem, yeɛni akka i d-nezmer zgelli ameslay, dagi lsas amezwaru. Swaswa. Ɣef wannect-agi, zzwaǧ a lḥaǧ di ddin lislami ixdem-as umi qqaren lxuṭuwat, yeɛni les pas, yeɛni ad nebdu s wa, wis sin, wis tlata. Nezmer ad ten-negzem ɣef tlata iḥricen. Amezwaru qbel zzwaǧ, umi neqqar nekni lxiṭba, neɣ lxeṭṭuba, yiwen ad d-ixḍeb. Wis sin, larkan u ccuruṭ, lsas-ines, i wakken ad yili ṣṣeḥḥa, ur yetteffeɣ ara i tcerɛit, u d wagi, yeɛni d iswi n tedwilt-agi, ad d-ibeyyen larkan-agi, akked baɛḍ n ccuruṭ-ines. Wis tlata, ilaq ad ixdem tameɣra umi qqaren liɛlan, umi qqaren, yeɛni, ad xebbren lɣaci, ad xebbren lɣaci, ad d-asen ad ččen, d tameɣra. Umi neqqar nekni tameɣra. Ɣef wannect-agi tella lmuqeddima, tagi, l'introduction-ines, d lxiṭba, c'est les fiançailles-agi. Wis sin, ilaq ad nexdem lfatiḥa, akka i s-nsemma nekni di twaculin-nneɣ ar Leqbayel, nekni neqqar-as di tcerɛit d lɛeqd, ɛeqd zzwaǧ, ad nexdem, ilaq ad nbeyyen lɛeqd-agi, ad nili, ad ilin larkan-ines, ad ilin ccuruṭ, ad nwali ma ṣeḥḥan, limam ad ipozi des questions, ad iwali. Mbeɛd, mi yekfa wagi, kfan ccuruṭ, ad d-yas wis tlata, umi neqqar liɛlan-agi, umi neqqar ad d-yas tameɣra, ad fetren medden, ad walin, ad ẓren. Tamezwarut, ad nruḥ ar lxiṭba. Lxiṭba d l'introduction, yeɛni lmuqeddima d les fiançailles. Tezwareḍ-d awal, tenniḍ-d belli amek ad tili umi neqqar lmawadda, yeɛni leḥmala gar-asen, amek ad yili ṛṛeḥma gar-asen. Ilaq ad yextir yiwen tameṭṭut i iwalmen, i yesɛan kra n larkan u ccuruṭ deg-s, llan kra n lumuṛ. Argaz akka iwali tameṭṭut, tameṭṭut ad twali kif kif argaz. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yefka-d aṭas n laḥadit deg wannect-agi, wagi d laḥadit i d-ifeṣlen tamsalt n lxiṭba-agi. Tamezwarut yenna-d: "إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه." Yefka-d ccuruṭ n urgaz. "فيكون فساد في الأرض." Ad yili lefsad ma yella nuɣal nettextiri mačči s lsas, mačči s tigejda i ilaqen, mačči s ṣṣifat i ilaqen. Idan ṣṣifat n urgaz i iwala Rebbi subḥanu yezmer ad yexdem tawacult, ilaq ad yili yesɛa ddin, yesɛa laxlaq, yezmer ad yesɛu lmes'uliya tani, une responsabilité. Di lḥadit nniḍen: "يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة." Lbaata d lmes'uliya. Tazmert. Tazmert d lmes'uliya. Idan acḥal n ccuruṭ akkagi kan i d-ibanen? Tlata. الدين والخلق والمسؤولية. Yeɛni tazmert. Tazmert-agi, bien sûr, nefsiya, i tnefsit-ines, moralement, matériellement, maddiyan, ad yili yezmer i twacult. Maca azekka ad yuɣal ad yebru, ad iwali ur yezmir ara. Ur yezmir ad iṛebbi, ur yezmir ara ad yawi lmakla, ur yezmir ara i wuguren, i lmacakil, ur yezmir ara ma yella kik des petits problèmes ad ten-irigli, ur yezmir ara i ṣṣber, ur yezmir ad yexdem axxam. Ɣef wannect-agi ilaq ad yili yesɛa ddin, yesɛa ad yili laxlaq, ad yili yesɛa ṛṛaḥim, ad yili yesɛa, yeɛni, amek i d-nenna, ṣṣber i uxxam-agi yessali, wagi kulli d laxlaq. Fagi lɛulama qqaren-ak الدين والخلق. Walxuluq-agi, irkelli ṣṣifat yelhan, Rebbi ihḍer-d fell-asent, mačči d yiwet, mačči d snat, i wakken ad yizmir ad yetkamel akked tmeṭṭut. Tezmer tameṭṭut-agi ad tili tesɛa kra n lɛuyub, yezmer ad tili texṣer, yezmer kada, ila ɣayri dalika, fa argaz ad yili ṛaḥim. Rebbi d-iqqar di Lqur'an Lkarim: "وعاشروهن بالمعروف." Ɣef wannect-agi, Rebbi atan yefka-d awellaf, yefka-d tiɣri i urgaz, ilaq ad yili yesɛa kra n ṣṣifat. Ula d tameṭṭut ma truḥ ad textir, ilaq ad ilin llan ṣṣifat-agi deg-s. Lamer tis snat i yellan ɣef tmeṭṭut, kadalik Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: "تنكح المرأة لأربع." Rebɛa n ṣṣifat ay iwali lɛebd ma iruḥ ad ixtir tameṭṭut. Yenna-d ad iwali tawacult. C'est tout à fait logique. Ilaq ad nwali la famille. Ad nwali la famille i tmeṭṭut-agi. Tagi yiwet. Yenna-yak nnasab-ines neɣ lɛaila-ines. Tis snat ad iwali ar ṣṣifa. Dagi ad nehder ayen i d-nniḍ akkenni. Ṣṣifa, ilaq d tinna i yebɣa ukud ad yezweǧ. Axaṭer ma yella merra merra keččmen-d a lḥaǧ kra n asbab ur sɛin ara akk lmeɛna. Nutni bɣan ad s-tini wagi ur ilaq ara, axaṭer rubbama d aqbayli, d amrabeḍ, rubbama wagi yettɛici di tmurt, nekkni nettɛici di temdint. Tigad-agi irkelli, ilaq ad nwali ṣṣifat-agi d-nenna. Ur yesɛi ara aṭas iṣurdiyen. Ur yettekka ara. Akka. Tigad-agi d ccuruṭ ulac-iten di ddin, tigad-agi. D lɛad i ten-id-irennun, ttuɣun d iɛewwiqen di zzwaǧ. Ussan-agi yiwet akka tessawel-d, tenna-d belli katan nettat akked wagi tt-id-ixeḍben msefhamen, mseqbalen, sɛan ccuruṭ-agi d-nnan irkelli. Gma-s yenna-yas, non, ur ttqbaleɣ ara, xaṭer nettɛici di tmurt. Win d mmi-s n taddart. Mmi-s n taddart. Wagi d mmi-s n temdint. Voilà, yenna-yas nekkni aql-aneɣ d arraw n temdint, ur nettqbal ara. Am akken netta izewǧen. Am akken zewǧen. Netta yeddun d tislit. Akka. Mbeɛd ad yuɣal ad teqqim akkenni tameṭṭut ur tezwiǧ ara, alors que ccuruṭ-nni i ilaqen ad nwali, neǧǧa-ten. Nruḥ ar lumuṛ-nni, ad nettaṭṭaf di lumuṛ ur yesɛan ara lsas. Ɣef annect-agi, ayen yernan annect-agi, ilaq ad iwali idan tameṭṭut-agi, ayaɣ, ad tt-iwali, u d wagi d lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, asmi i d-izweǧ yiwen, ur tt-iwala ara, yenna-yas: هل رأيتها؟ Yenna-yas acu lmeɛna ma twali? Yenna-yas ad ternu lmaḥebba gar-awen. Axaṭer ma twaliḍ ṣṣifa, d tin ṣṣifa i tebɣiḍ. Zik a lḥaǧ, ad k-tt-id-awin s axxam, ur tettwaliḍ ara. Deg ubrid n tala. Ttgabaṛt deg ubrid n tala, ckan d-ɛeddin. U llan ṣṣaḥaba la ttgabaṛen. Tura ma deg ixxamen, ulac. Walakin llan ttawilat nniḍen. Llan ttawilat nniḍen. Akka, fi lḥaqiqa, ula zik akkagi, yella yiwen uṣaḥabi, yeqqar-ak, yella yettɛassa sufella n ttejra, neɣ ma d-ɛeddi kada. Axaṭer illa annect-agi, u leḥmala-agi, ihḍer-d Rebbi fell-as, ilaq ad yili iḥemmel-itt. Leḥmala-agi s wacu tettas? Tettas-d. Ad ttemyeqbalen. Ad ttemyeqbalen. Tettas-d s uwali, tettas-d s laxlaq, tettas-d s ṣṣifa, tettas-d s wawal, tettas-d s wannect-agi irkelli i d-tettas, u ddin-nneɣ ili avec annect-agi, u iḍker-itt-id, atan nenna-d: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Idan Rebbi i yerran ṛṛeḥma-agi, i yerran lmaḥebba-agi, leḥmala gar argaz akked tameṭṭut. Wagi, idan d lxiṭba, yeɛni amek i qqaren, u lmerḥala-agi n lxiṭba tesɛa lsas-ines n lɛulama, ilaq yiwen ad s-yefk, yeɛni amek, lweqt-is, i wakken yezmer ad k-yini yiwen tura ad d-asen s axxam, ad nehḍer, ad nwali, llan kra n lumuṛ merra merra ttasen-d uguren, axaṭer ur hdiren ara fell-asen a lḥaǧ, ama lxedma n tmeṭṭut matalan, ccuruṭ i tesɛa, ccuruṭ, ilaq ad hedren akked-sen uqbel, yeɛni ad yili zzwaǧ, i wakken ad msefhamen ɣef timsal timeqqraḥanin, bla ma kecmen ar timsal timecṭaḥ. Aṭas n wuguren merra merra kecmen, ɣef ayɣer ad yebdu ad ihedder ɣef timsal timecṭaḥ, tigad-agi, même di lḥayat, yeɛni di tudert n lɛebd, ttilin lmacakil-agi imecṭaḥ, wigad ur ilaq ara ad ifeṣṣel yiwen deg-sen di lxiṭba, bal ad iruḥ ar lumuṛ lsas i d-nenna tura, ccuruṭ lasasiya, ama llan, ama urgaz, ama ar tmeṭṭut, ad iwali lmes'uliya-agi, ad iwali ma yella wagi yesɛa axeddim, ma yella axxam-agi yettwahegga-d, lmes'uliya tani, c'est une responsabilité, azekka ad iẓer. Wagi d lxiṭba. Ad nruḥ tura ar larkan, a lḥaǧ, wa huwa tigejda, tigejda. Yerna, Ccix Ɛebdelḥamid, ilaq ad tbeddeḍ mliḥ i temsalt-agi n larkan, nḥedder tikwal. Anɛam. I kra n waytmaten-nneɣ, xedmen-d, xedmen lfatiḥa-agi, xedmen lɛuqud n zzwaǧ-agi, wallah ma Ṣṣraḥa. Mačči, ur ttbeddalen ara akk larkan-agi. Neṣṣaḥ, nekkni ḥekkun kan akka, ay lfatiḥa, ttemyeqbal, ma refd ifassen ur tɛeddi. بارك الله فيك a lḥaǧ. Ad nbedd fell-asen, ncallah, yiwen yiwen, ad ten-id-nawi. Tamezwarut, nekkni ula d la'imma i d-isellen akkagi zemren ad stafden s larkan-agi, xaṭer xeddmen lfatiḥa taqriban yal ass, yal ass, i wakken ad... Mačči d lɛib, win iḥṣan ara zik-nni yettxelliṭ, s tegnit ad yuɣal. Nezmer ad d-nini llan xemsa tgejda. Tamezwarut, d argaz akked tmeṭṭut. Lmaḥel. Rrukn amezwaru, lmaḥel. Lmaḥel. Lmaḥel, d argaz akked tmeṭṭut. Argaz-agi akked tmeṭṭut-agi, atan sɛan nniya, sɛan rrḍa gar-asen, hedren, mwafaqen, snat n twaculin, kada. Ilaq ad yili rrukn-agi. Rrukn-agi, yezmer ad nseqsi kra n ccuruṭ, ilaq ad tili d weltma-s, ilaq ad tili ṭṭḍen akkenni matalan, meqqar n rraḍaɛa yeɛni, ilaq ara tili di lɛidda, ilaq ara, ilaq ad nseqsi ukelli. Idan wagi d rrukn amezwaru, ilaq ad yili yella, ilaq ccuhud-nni ad nini, ad nehder fell-asen, ad slen annect-agi, ad ẓren belli iǧuz i wakken ad nsemlil gar argaz akked tmeṭṭut-agi. Wagi d rrukn amezwaru. Rrukn wis sin d lwali n tmeṭṭut, twellit, yeɛni umi qqaren ababat. Ṭabɛan, ababat netta d amezwaru, d netta. Lewkil n teslit. Lewkil n teslit. Sawa d baba-s neɣ d ḥedd nniḍen. Neṣṣaḥ, walakin, neṣṣaḥ a lḥaǧ, walakin d baba-s i d amezwaru. Netta xaṭer i yesɛan lḥeqq, xaṭer lmalikiya qqaren-d belli murettaba, lwilaya-agi murettaba, ur nezmir ara ad nruḥ ar gma-s u baba-s yella. Ilaq d baba-s i d amezwaru. Baba-s ma ulaḥedd-it netta i iwekklen win ad t-iɛewḍen, ad t-irumplasin, yezmer d gma-s, yezmer d ɛemmi-s, d teqcict, yezmer d jeddi-s. La, d baba-s. Akkagi, d ɛemmi-s, qbel gma-s. Hada huwa. Ɣef annect-agi ilaq ad yili win ay izewǧen taqcict-agi, d lwali s neqqar, d rrukn, u Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل. Ur ilaq ara ad yili, u ma yella yella غير مقبول, ma yella ur yesɛi ara lɛeqd-agi, ula ḥedd baba-s n teqcict neɣ ɛemmi-s, win ad tt-ireprésentin, win ad d-iheḍren, win ad tt-yefken, u d netta i yesɛan lḥeqq i wakken ad tt-yefk. Wagi d rrukn wis sin. U ilaq ad yili ṭebɛan, yesɛa ccuruṭ, ilaq ad yili leɛqel-is, ilaq ad yili mačči d win yeffɣen, kada, ila ɣer dak, ila kra n lumuṛ, ilaq ad ineslem, kada. Lamer wis tlata, ilaq ad ilin ccuhud. Ccuhud, c'est les témoins. Ccuhud ilaq ad ḥeḍren, ad walin. Tura, lḥemdullah, ttasen-d si la famille n teqcict, la famille n uqcic, ad tafeḍ 20, 30, yelha. Kul ma ilin aṭas, kul ma ad ten-neḥwiǧ. Azekka ad teḥwiǧeḍ yiwen, ad tafeḍ mačči yiwen, ad tafeḍ xemsa, setta, sebɛa. Wa in kan di ccariɛa, ccariɛa-nneɣ yasira, yusr, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: شاهدي, deux témoins, s leɛqel-nsen, d inselmen, wwḍen lbuluɣ, tanefsit-nsen, yeɛni 15, 20 sna, wigad-nni sin kan, ça suffit. Axaṭer yella anda peut-être ur nettaf ara la sin. Afagi ddin, الدين يسر. Ṛebbi عز وجل, ur ikelf ara ayen. Seqwed akken ya axi, xaṭer tikwal sin-nni, balak ur tekmil ara, zeɛma ad mmten, la, la, ur tekmil ara ccuruṭ-nsen. Ccuruṭ, ad xedmen yiwen, af ayenni, ttekka d min tejmaɛt, tura au moins, ttekka d tejmaɛt deg urebɛa, di sin iṣeḥḥan. Neṣṣeḥ, ɣef wanect-agi qqaren-ak زيادة الخير خير. Xir. Yerna lxir yelha. Yerna yella yiwet lɛada d tabaḥant, tecbeḥ mliḥ, nekk ttwaliɣ i temdint n Tizi Uzzu, la temdinin akk tudrin akkit. Lfatiḥa ḥeḍren aṭas lɣaci. Neṣṣeḥ. Yerna lɛada-nni n zik tella ariḍa, i daxel lǧameɛ. Daxel lǧameɛ, Allah ibarek, Allah ibarek. Ttmlin-d ama d 40, 50 yiwen, yiwen lferḥ d ameqqran. Wagi d lfal icebḥen, mada bina aytmaten ad ḥafḍen. Ad ḥafḍen fell-as, neṣṣeḥ, ur nettuɣal ara ɣer ixxamen, neɣ daxel lǧameɛ, ma ṣṣbeḥ ass n lǧemɛa, neɣ ass n ssebt, ad mlin dinna, ad ruḥen s ifurguten, d ayen yessefraḥen. D tameɣra qbel lawan. D tameɣra qbel lawan. U d lferḥ s lḥaqiqa, ttefraḥen akk, neṣṣeḥ, d awal ɛli, u xir amekkan d lǧameɛ, amek i neẓra, yelha. Wagi rukn wis tlata. Rukn wis rebɛa, beɛd ccuhud, ilaq ad yili lmaher, ṣṣdaq. D ayen ay taɛmamt. Taɛmamt, tuččit, tuččit ar kra. Tuččit i s-qqaren. Illa anda qqaren-as tuččit a lḥaǧ, illa anda qqaren-as taɛmamt. Neṣṣeḥ d ccerṭ, u Ṛebbi d-iqqar: وإن آتيتم إحداهن قناطير مقنطرة فلا تأخذوا منه شيئا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Yeɛni layat aṭas deg wanect-agi, belli ilaq tameṭṭut ad tawi cwiya, ad s-d-yaɣ ama ad tawi kamel, ad tawi kamel, baɛd cwiya, baɛd, yeɛni lqima-ines, yeɛni lqima-ines, axaṭer-nni lmeɛna-ines d aɛuzzu i tt-iɛuzz argaz-agi, mačči d tuɣin am yeqqaren, mačči d lḥaǧa n znuzu, d aɛuzzu, u Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d symbolique: التمس خاتما ولو من حديد, yeqqar lukan d taxatemt s wuzzal, maɛlic, wagi c'est symbolique, argaz iḥemmel tameṭṭut-is, ayen ma yella yesɛa aṭas ad s-d-yawi aṭas, wagi meqqaren tuččit, d rrukn wis rebɛa. Rrukn, yeɛni tagejdit tis xemsa, ṣṣiɣa. Ṣṣiɣa d l'ijab u lqabul, yeɛni ma s-yini efk-iyi yelli-k, ad iṣelli ɣef Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yiwen, sin, tlata iberdan, ad d-yini اللهم صل وسلم على رسول الله, u nusa-d i wakken ad ɣ-tefkeḍ yelli-k flaniya. Ad tt-id-iɛeggen. Ad tt-id-iɛeggen, axaṭer zeɛma ad d-yini tlata, rebɛa. Akken ḍerrunt, neṣṣeḥ, yezmer ad s-d-yefk yiwet nniḍen, balak. Ass-nni ad s-id-ifeggen yiwet, ass n tmeɣra ad d-yefk ad yawi tayeḍ nniḍen. Ḍra tagi, yan aṭas. Xaṣṣatan ma yella temcabit. Ruḥ kan. Donc, ilaq ad d-yini isem-is n ṣṣeḥ, winna s-yini aql-i qebleɣ, neɣ aql-ik meqbuleḍ, i wakken, yeɛni, ad tili yelli-k-agi d tameṭṭut i mmi, ad d-yini ula d netta mmi-s. Akkagi nsemlal gar umi neqqar l'ijab u lqabul, wagi yefka-d, wagi yenna-d. Tga dagi d l'arkan a lḥaǧ, yeɛni بصفة خاصة, yeɛni mufaṣṣala, yeɛni. Yeɛni lmedheb lmaliki, yettwaxtam wayagi, ass n tmeɣra-nni, dduxul-nni, i yettkemmil lɛeqd akken i qqaren ɣur-sen. I snat ddqayeq-agi d-yeqqimen. Bon, kan mazal ur d-nehdir ara lḥaǧ ɣef tmeɣra, wakken d winna ɣef acu ad nehder rubbama. Anɛam a lḥaǧ. Ad nkemmel kan ayagi, xaṭer qqiment ḥaǧa snat ddqayeq. Anɛam a lḥaǧ. D-yeqqimen akka. Tfeḍḍel. Ɣef wis tlata nenna-d d lɛurs. Lɛurs, yeɛni, nenna-d belli tameɣra, tameɣra d winna s i tkeffu zzwaǧ, ikeffu s tmeɣra, anda ferḥen akk imdanen, anda, yeɛni, liɛlan. Liɛlan lmeɛna-ines, ula d Nnbi صلى الله عليه وسلم yella yeqqar-d: أعلنوا النكاح، أعلنوا, ay xedmem tiɣri i yimdanen. Zik xedmen s ddufuf, abendayer, kkaten abendayer, yeqqar-asen d'ailleurs Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yeqqar-asen: أضربوا الدفوف. Ddufuf, yeɛni d abendayer neɣ d amendayer, ad wten i wakken ad ẓren medden belli atan tella tmeɣra deg umḍiq-agi, atan argaz-agi yezweǧ akked tmeṭṭut-agi, wagi mu neqqar liɛlan. U di liɛlan-agi, rubbama zemren ad ilin baɛḍ lmuxalafat akkagi, a lḥaǧ, yeɛni n ccerɛiyya. Wtet kan akka mbaɛid. Mbaɛid akkagi, d nniqaṭ kan. Dqiqa i d-yeqqimen. Maɛlic akkagi, ad d-nini, tamezwarut, ilaq ara ad yili di tmeɣra ayen iḥerrem Rebbi subḥanu, axaṭer ni wagi d lbaraka, ilaq ad nebnu tawacult ɣef lbaraka, ɣef ddin, ɣef ccerɛit, ilaq ad nexḍu ayen iḥerrem Rebbi, s lxuṣuṣ ccrab-agi, rubbama ulac-it tura yebda yettruḥu, lḥemdullah. Xerṣum tazhert-nni ttcewwilen lǧiran. N ṣṣeḥ, tani, ṣṣut, yeɛni, ma yili yebdu ad idipasi les limites-ines, ad yeqqim ama d 3, 4 n ṣṣbeḥ, ad yuɣal ad yettjini, ad yuɣal ad nettawi uguren ula i lǧiran. Imuḍinen, imuḍinen, wagi lamer wis sin. Lamer wis tlata i ixeddmen, surtout lalɛab nnariya-agi, times ukelli, merra merra tafeḍ ikcem ar yexxamen, merra merra. Lbarud di tudrin. Lbarud, kada, tafeḍ aṭas ixeddmen les accidents, aṭas i iḍerrun, ilaq yiwen ad yebɛed ayen ad d-yawin, rubbama ad yili d lferḥ, ad yuɣal d lqerḥ. Lamer wis rebɛa i nettwali a lḥaǧ i d-rnan d ijdiden, ḥaǧa d amaynut wagi, ṭunubilat ad twaliḍ ma d-awin lkurtaj-nni, ad tafeḍ ttelɛaben yakk, ula ceṭṭḥen deg ubrid, aṭas les accidents i yeḍran. Leɛwam i iɛeddan ad tafeḍ lferḥ yuɣal d lqerḥ. Yuɣal d lǧanaza. Wagi ur ilaq ara. Ula d timsal nniḍen irkelli, yiwen ad yili, rubbama ad nuɣal ar ɣur-s di tedwilin nniḍen, ncallah, ad nfeṣṣel kra n timsal nniḍen. Ad k-yeɛfu Rebbi, Ccix Ɛebderreḥman, بارك الله فيك يا الحاج. Walaw nḥerṣ-ik cwiya taggara-agi. Maɛlic. Walakin ṣṣeḥḥa akk.